Табасараналде сапар. Гьегьал Ермоловаз рухӀарал рохьал рихьараб мехалда Шамил имамас абун буго, Гуча кьурдеги вахун: «Гьелъ кьурулеб гамачӀ гурин Дагъистан». Расул ХӀамзатов. Шамил имамасухъе Табасараналдаса муъминзабаз кагътал рачӀана жидехъ шаригӀаталъул гӀадлу гьабизе вачӀаян. 1851-абилеб соналъул июналда имамас Ругъждерил магӀарда наибзабазул аскарал данде гьаруна. Гьенисан Табасараналде ритӀана СалтӀаса ГӀумар-Дибирасул, ИчичӀалиса Къадил ва Къараха НурмухӀамадил аскарал. Гьезие бетӀерлъи гьабизе ГӀумар-Дибирасда тӀадкъан букӀана. Гьенир ккарал рагъазда тушманасул цӀакъго гӀемерал аскараз муридзаби нахъе къазаруна. Сапаралдаса тӀадруссиндал, имамас ГӀумар-Дибир наиблъиялдаса эркен гьавуна. Гьелдаса хадуб имамас Табасараналде тӀаса рищарал рагъухъабазул 500 рекӀаравги кьун ХӀажимурад витӀана. ХӀажимурадица вачӀинахъего Буйнахъалде, гьанжесеб Улуби аул, росулъе чахъин гьабуна. Гьениб гӀумру гьабулеб букӀана шамхаласул вац Шагьвали-ханас. Рогьалил гӀужалъ наибасул аскар гьев ханасул кӀалгӀалде тӀаде кӀанцӀана. Шагьвали-ханги чӀван, гьесул чӀужу Султанатги лъималги асир гьаруна гьез, кӀалгӀалда букӀанщинаб бечелъиги бахъун, наиб Хайдакъалде ана. Хайдакъалъул бетӀер Жамавбегасул яц кколаан асир гьаюрай Султанат. Наибас муридзабазда абуна, гьей кодо йикӀаго, Жамав нилъеда данде вахъине гьечӀилан. Жамавбегица ХӀажимурадие рагӀи кьуна, яц нахъе йиччани, жал муридзабазул рахъалда рагъизе ругилан. Амма наиб гьесда божичӀо. ХӀажимурадил аскар КьужникӀ росулъ рещтӀана ва гьениб цӀулал щулалъи бана. 15 къо КьужникӀалдаги бан, наибасул аскар Хучниялде ана. ХӀажимурад вачӀунев вукӀин лъайдал, жидедаго нахърилълъарал гӀадамалги рачун, табасараназул бутӀрул Хучниялдаса лъутана. Хайдакъ Табасараналда ХӀажимурад вугилан рагӀидал, Гъумеки букӀараб аскарги бачун, гьениве гӀедегӀана генерал Аргъутинский. Лъабго къоялъ тӀатӀалаго генералсул аскаралъ Хучниялде гьужумал гьаруна. 60 чи шагьидлъаниги, ХӀажимурадил муридзабаз росу бахӀарчиго цӀунулеб букӀана. Лъабабилеб къоялъ наибасул рахъалда рукӀарал табасаранал нахъе ана. Сардилъ наибасухъе бакӀалъулал гӀадамал рачӀана генералсулгун ракълил къотӀи гьабеян гьаризе. ХӀажимурадица гьел нахъе ритӀана, жив къаси ургъелилан. Хайдакъалъул гӀадамал гӀурусазул рахъалде гьетӀун рихьидал, наибас рогьиналде гьезул ракь тана. Рича росулъан гӀириве тӀадвуссана наиб. Нухда унаго, чирахъалъул мугӀрузда тушманасул гъоркьчӀелги батун, гьез хвалчаса нух бахъизе ккана. Гьенир рагъулаго, чодаса йортун, Султанат лъутун йорчӀана. Шамилица муридзаби кӀалбиччан къоялде рокъо-рокъоре риччан рукӀана. Ведено дагьал гурони рагъухъаби гьечӀеблъи лъарал гӀурусаз хӀукму гьабуна, тӀадеги кӀанцӀун, Ведено хъала бахъизе. Гьеб хабар лъайдал, Ведено кӀкӀала хъаравуллъиги тун, Шамил Жамалудин устарасухъе вачӀана кумек гьабеян гьаризе. «Бегьулеб жо гьабилаха, дир вас», – ян абуна устарас. Къаси имамасда макьилъ бихьана, Ведено кӀкӀалахъ цояб гъотӀодаса цогидаб гъотӀоде кӀанцӀун, Жамалудин устарас: «Я, будалаал! Я, нукъабаал! Я, рижалул гъайбал!» – абун ахӀулеб. ВачӀаравго, Шамил имамас Аллагьасе шукру гьабуна. Рогьалилъ хабар щвана, Ведено кӀкӀалахъ, габунисан чӀегӀераб хӀучги хъван, лъица чӀваралали лъаларел гӀемерал солдатал гӀодоре ран ругилан.